ku munsi ugira gatatu ari nawo wa nyuma w'igikorane catunganijwe n'umuryango w'umukuru w'igihugu mu ntumbero yo gushimira Imana ku myaka 2 iheze aramutswa Burundi. Ikirere ni ciza cyane. Ako kibuga citiriwe umwami Stade Royal, abanyamuramvya baje kubwishi kwifatanya n'umuryango w'umukuru w'igihugu. Inyuma y'indirimbo z'amakorale atandukanye yari yitabiriye ico gikorane, agisozera umukuru w'igihugu yakengurukiye yamushoboje kurongora abo yamuragije muri iyi myaka 2 iheze kubera ubuntu bwayo. Perezida Evariste Ndayishimiye yanakengurukiye uhoraho yuko n'abarundi bari bahunze igihugu muri kino gihe bariko baratahuka. Akifuza ko abarundi babandanya umurindi bariko mu iterambere bagiwe imbere n'indongozi, gutyo basezerera ubukene kuko ari wo mwasi ahambaye basigaranye. Na inzego z'ubutungane yazisavye kugerageza kwigarukanira icizere mu gutunganiriza bose atankunzi. Dutanguye mu mwaka abarundi bafise umutwaro ufatiye ku butungane n'umutwaro ufatiye kuri uwo mwasi yitwa ubukene. Nsavye rero indongozi kwifata nk'abavyeyi batunganirize abene gihugu atabibashize ku ruhande. Savye ko mu ntara mu makomine uburongozi buja habona, muve muri arya mazu mwahora mwicayemwo, muja habona mutorera umuti w'abene gihugu bari ku kivi, mubasange iyo bari. Sintama iza kuyobora umwongere, ahubwo n'umwongere ayobora intama. None rero ndasavye indongozi zose zije ku kivi, zigende koko kuyobora intama Imana yaturagije. Ndasavye nshimitse abajejwe ubutungane ko bahindura ibintu mu gihugu cyacu. Turashaka ko rutanga umwizero mu bijanye n'ubutungane. Dushaka ubutungane abene gihugu bose bahimbarirwa. Turifuza ko mu gihe gitoyi tutosubira kumva imyidodombo ifatiye ku karenganyo n'ibiturire. Jewe nanje ico niyemeje nuko twese dufatana mu nda. Mumenye yuko ibibazo vyanyu ari vyo bibazo gwanje. Ntimwicare rero ngo mwigunge mwidodomba, ahubwo muraza tubisangire. Nzobasanga ku kivi, tugume dusangira ibibazo, tubironderera inyishu kuko turi kumwe twese birashoboka. Umukuru w'igihugu yarangije asabira abarundi imihezagiro no kurindwa, acasabira amahoro Uburundi n'akarere buherereyemwo.